Nyob zoo rau lub sij hawm tshiab rau cov niam cov txiv nej sawv daws. Rau hnub no ces peb ho tuaj rau pem Xav Vam no, yuav tuaj tus maum qaib sib nkawd ho hu me nyuam plig thiab no ces nkawd hais kom peb tuaj pais koom nkawd thiab no ces hnub no peb yuav tuaj mus rau tom qaib sib nkawd na. Ces peb tuaj txog ntawm Xav Vam no ces peb ho yuav los yuav me ntsis khaub ncaws ntawm no, ces peb mam li ho pais rau tim nkawd thiab yuav ib ob ce khaub ncaws rau nkawd tus me ab thiab os, nrog nkawd zoo siab. Nkawd qaib sib ho los so ces tau tus me ab ntxhais lawm. Nej sim yuav laij ntag, nej yuav cov cas? Kuv mas xav tau lub tsho no kawg ho. Xav tau lub tsho me nyuam ntxhais zoo nkauj koj. Txhob dag, tsam kuv yug koj tsis yuav. Xyov yuav khaub ncaws, yuav cov twg li os. Tej no thaum yog yus tau hnav mas xyov li lauj, ntshe xyov yuav cas. Yus tsis tau hnav los yus twb tau cov ntaub dub coj los qhwv, qhwv ib tug tau ploj loog hauv. Saib khaub ncaws me nyuam ntxhais mas zoo nkauj tshaj. Khaub ncaws me nyuam ntxhais, khaub ncaws me nyuam ntxhais, tsis tshua muaj khaub ncaws me nyuam tub. Ub, Ntxawm Vuaj cev no los vas. Ha, tab sis cev no loj loj es, nws tseem me aiv hnav tau laib hnub nws loj kuv mam yuav. Yuav cev twg na, me nyuam? Yuav cev twg los? Ub, loj heev os. Nws loj. Tus ntawd mas tab tom me aiv. Ntxawm Vuaj txav txawj yuav khaub ncaws. Saib khaub ncaws me nyuam mos, muaj no ntau tas zog. Paub xyov yuav pob twg li. Ntxawm Vuaj, koj yuav cov hom twg na los? Ntxawm Vuaj, me nyuam ntxhais no ntau dhau paub yuav cev twg ne. Saib cov pem no. Nws yuav cev no los? Loj heev as. Ab, kav tsij yuav mas Ntxawm Vuaj ib tug ntxhais. Nkaus nws twb muaj ib ce lub no sav los. Ua nyiam tib hom xwb os Ntxawm Vuaj. Tus nib thaj lawm os. Npaum mis khaj es no lais lawm. Paub yuav cov twg li as, nrhiav los. Ntxawm Vuaj, kuv yuav cev no ha. Cev no mas ntxim hlub tshaj li. Yuav cev no thiab ib txoj phuam li cas Ntxawm Vuaj? Koj twb yuav laib rau Vib Nyom los? Neb phwm neeb dhau lawm. Hais tsis, khaub ncaws. Kuv xav tias cas yuav ob txoj phuam thiab ib ce khaub ncaws no thiab. Xyov yuav dab tsi li as. Kuv twb pom. Xaiv khaub ncaws. Li thaj lawm. Tus ni de. Kuv yuav ce no os. Nws tsis tau hnav laib. Cov no koj laij tus ni, yog yuav ob ce khaub ncaws ces yuav ib txoj phuam. Nws yuav muaj ces nyaj yuav txaus qhwv. Yuav ib txoj phuam ib ce khaub ncaws. Koj yuav kaus mom los? Yog ntawd ces kuv yuav ob ce khaub ncaws thiab ib txoj phuam. Yog nej npaj yog phauj nkawd twb muab nyiaj los yuav nyaj laib. Yuav laib khaub ncaws ces pais. Yuav tau ces pais. Khaub ncaws yog ntxhais ntau tiag li. Khaub ncaws yog ntxhais mas ntau tshaj plaws li. Khaub ncaws no ntau ua pawg ua lug li. Ces koj zoo nkauj tiag yom. Li cas? Thaj lawm. Ntxim hlub ntxim hlub mas. Ntxawm ua, koj twb muaj ib tug los hnav yom, tshuav kuv. Zoo nkauj tiag tiag os. Hais koj yuav phuam. Ntxawm ua, ces no haj yam ntxim hlub os. Ces no ntxim hlub tiag. Tab sis loj loj, nws hnav tsis tau laib cia lawm hnub nws loj no. Tau thaj lawm. Nws ho loj zog. Ces koj sov sov, caij no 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 dab tom hnav sov sov. Xub thaj lawm. 95. Nim no yog khaub ncaws ces no ntau ua pawg lug ntshe yus tsis muaj, yam lawv hais tsis muaj qhov nyiaj tuaj yuav xwb os. Khaub ncaws mas txawj zoo nkauj tshaj plaws. Khaub ncaws me nyuam ntxhais me nyuam tub los zoo zoo nkauj. 90 no. 90. Tis los muaj ntau li ntau pawg lug no. Khaub ncaws ces thiaj txawj zoo nkauj sim neej. Peb los yuav khaub ncaws rau qab sib tus me ab tag ces peb ho yuav rov qab pais yuav npaj mus rau puag tim nkawd. Hnub no peb sawv ntxov puag nram zos tuaj. Laib kiag ib ce khaub ncaws thiab los yog? Ub, niam no, niam muaj nyias koj mus xauj tab laj peb xab thiaj muaj nyias. Tshuav nyias. Niam tais laib yuav nyias rau ntxhais ev me nyuam mus ua teb. Neb tuaj no los nyab Npis? Tsis mus tom nkawd los? Peb, peb sawv daws tom nkawd. Peb yuav khaub ncaws maj maj pais lauj. Pais yuav khaub ncaws los txog ces Ntxawm Vuj thiab kuv niam lawv ho tseem pais yuav nyias rau puag saum tab laj peb xab na. Pais yuav nyias rau qaib sib thiaj tau ev me nyuam mus liaj mus teb los mus ua teb tej. Niam tais ces yeej ntxhais tau me nyuam ces yeej tau npaj ib daim nyias thiaj tau ev thiab. Tsis hais tus muam qaib sib lawv los yam hais yus niam yus txiv yeej tau npaj daim nyias rau thiab ho ib yam li yus kiag no los yus los yuav txiv los yus niam lawv tseem npaj ib daim nyias rau yus ev me nyuam. Wb cov me nyuam no ces peb ho muaj niam ntxawm los thiab cov niam hlob los thiab ho muaj kuv niam lawv ces ib tug, kuv tus me nyuam hlob ces kuv niam ntxawm ua ib daim nyias rau kuv tau ev kuv tus tub phaj ho kuv tus tsim, kuv tus tub kub ces kuv niam ho ua ib daim tuaj rau kuv thiab ces laib ev. Ho kuv tus tub yau, ob tug tub yau no los yeej laib ib leeg ib daim nyias. Ces cov nyias ces ib yam hais yus txuag txuag ces yus twb ib daim nyias no yus twb ev peb plaub tug me nyuam, me nyuam twb loj tag daim nyias twb tsis tau ntuag. Ho muaj ib ob peb daim sib hloov thiab ces nyias ces khov li khov, yeej yog kav ntev kawg. Ib daim nyias ces koj ev li plaub tug peb tug ces cov nyias yeej ntuag thiab yeej puas tag. Yog koj ib tshij ib daim nyias ces muaj ob peb daim nyias tiam ces nws ev sib hloov ces cov nyias nws tsis tau puas tseem khov tseem zoo nkauj li qub. Los nyob no tos Ntxawm Vuj nkawd los ces mam li pais. Me mos, neb tsis ua qhob noom rau txiv txuj nkawd noj la? Txiv txuj sau tus ntswg. Twb muab los. Me nyuam yaus mas noj raws qhob noom. Tsam nram tsev los peb ho tuaj tag tsis muaj neeg nyob. Twb tias kuv niam lawv tuaj kuv zov ob tug me nyuam rau tsev no los tus muam Qab Zib nkawd ho tias kom tsij tuaj mus, nkawd hu me nyuam dab tshiab plig ces kom tuaj pais koom nkawd thiab no ces yuav tau tuaj pais thiab. Ces cov ob niag hlob nyob ho coj ob tug yau no tuaj. Muab tsis tshaj noj thiab mas. Yus faib, txiv txuj nkawd luag tsis muab cov ntev muab cov pob taub nkawd noj. Muab tug me no ho, pom qab. Siab zoo tshaj li. Faib tsis tshaj nkawd noj thiab. Muab rau nkawd noj thiab. Yuav qhob noom kib no rau me nyuam noj, me nyuam thiaj li tsis muaj mob kaus hniav. Koj yuav cov niag qhob noom npuav qhob noom no tej ces nws muaj mob kaus hniav. Ua cas na? Txhob ntaus txiv txuj, txiv txuj thiaj li hnav neb. Peb twb tuaj ces twb tuaj txog rau puag tom tej qig taub tom no los Qab Zib nkawd ces ho nyob rau puag tom ntej puag tod. Peb tuaj sawv ntxov tuaj ces tuaj txog pem no ces ho tuaj ncig me ntsis tab laj los yuav me ntsis khoom. Es tuaj txog tom no ces twb lig lig thiab, twb yuav tav su. Yog Qab Zib lawv hu me nyuam plig ces ntshe lawv twb hu plig tiav tas ntshe twb ua hauj lwm tag lawm thiab, yog lawv npaj ntxov. Ub, pais no ntag los. Tau ntev kawg li tsis tau tuaj. Peb tuaj puag thaum Qab Zib tsis tau los yuav yawg laus nom ntawd, peb tuaj ib zaug thaum ntawd. Ces txij thaum Qab Zib los nrog nom nyob ces yog hais kuv ho tsis tau tuaj ces twb tsis nco qab txoj kev zoo. Thaum peb tuaj txoj kev phem tas zog, kev tsis zoo yam li no. Wb tuaj li nim no ces lawv ho kho kev zoo zog. Nkawd nyob tom ntej tod puas yog na? Txuj. Cov thuv tod zoo nkauj. Nyob tom tej qig taub no mas av mas tu thiab tiaj tas zog li. Nyob ntawm no ntsia pom puag tim tej nram tej, nyob nws yog hav nyom. Nkauj Zib nkawd nyob tom ntej tom hab le yom Txuj yom. Cas lawv los ua ib lub tsev zoo luaj no ntawm no thiab. Lawv tuaj lawv los nyob nyob ces lawv twb ua kev ua tsev zoo tag li. Thaum peb tuaj tsis tau muaj tsev thiab tsev tseem tsawg tsawg. Ua yog Ab Zib os. No tsis muaj neeg li as. Muaj peb. Tsis muaj neeg kiag thiab, neeg tsawg tsawg li. Txog kiag. Txog kiag. Kuj tsis tau deb heev, tuaj twb tsis tau tas hnub li. Tuaj txog ntawm Qab Zib tsev na. Cov nas ntsoog loj kawg yom. Sib tw xauj pas dej. Sib tw xauj pas dej. Ub, tsis muaj neeg li yom. Saib Phauj Zib tus me ab. Saib ho. Neb tuaj no thiab. Ua, ua nawm puas tiaj ntswg li me na. Tiaj ntswg yom me kiag. Hmoob Yaj tiaj ntswg os. Cas nws ho daj daj. Koj tias me ob ntxhais ne. Koj tias me nyuam hluas ha. Yog niam, ntshe koj tus thooj koj. Phem quav tiag tiag lauj. Tiag tiag ntswg. Cav dawb dawb. Me ab me mog. Me ab na, me mog. Ntxim ntxub tshaj li, ntxim ntxub tshaj li os. Niam tais yuav rau muag li os. Mob niam tais lub tshaj no. Lub tseem kawm ntawv. Puag me ab. Zov Phauj Lib tus me ab. Zov Aib Zib tus. Puag ab zib tus me ab na. Ncaws nkaus nws daj daj na zib, koj tsis saib tsam nws muaj pob txhuv no yog nyob hauv tsev daj na. Nqa mus nram zoov peb pom. Li ncauj liab tsis nkaus nej muag daj daj tiag yom ntxuav os. Los yog peb twb tuaj peb, nws yeej daj zog. Koj los nyob nruab hlis koj txhob muab khoom ub no rau me nyuam yaus ho muab rau ub rau no, yog tsis tiam tiam mis. Yus li khoom, yus yuav muab ces yus muab tso ntawm taug. Saib thiab puas ncau tes ncau taw. Yuav muab nqa. Yog peb tus ntxhais os. Tsij zov me nyuam na. Qab zib tsawg lus qab zib? Me ab muaj tsawg lus? Ob lus xya diam los. Nyob koj tsis mob plab os? Los zib, puas mob plab? Nws mob rau dig ntawd ces ob hnub zoo. Zoo siab hlo. Koj sab tes txias txias, txhob mus kov, nws ceeb os. Phem noob tiag tiag li os, ab zib tus me nyuam. Ua tseem txawj txawj ncab. Yuav pais ntag. Peb mam mus nqa peb cov khaub ncaws los rau me ab. Yog yug tau ib tug mas ntxim ntxub tiag tiag li os ntuj. Peb tuaj txog ces muab khaub ncaws rau me ab ntxhais. Koj yuav daim koj. Ho tsis muab saib ho. Kuv tsis paub tias daim koj daim nyas, kuv xav qhuas txoj phuam vas caj dab. Nws twb muaj qhov txo loj txo me si. Koj tsis muab paim kiag rau ha. Tias ab lias lwm hnub yuav tsis laib li. Ziab, yus los tau me nyuam, yus niam me nyuam muaj khau muaj loos tis muaj no thaum ub yus muaj ib ce ob ce khaub ncaws me nyuam hnav. Tseem yog los tsis muaj twg yuav yus os. Thaum ub yus mas me nyuam yus ib tug laib peb ce, laib peb ce khaub ncaws yus thiab yus yuav. Ho tsam no yus yug nyaj cov mom peb ua neej tas, nyaj muaj neeg yuav, nqa laib tuaj yus. Daim koj yog niam hlob daim me ab os. Cov loos tis, cov loos tis koj kav me ab loj. Qab zib, neb muab me ab hu tias, neb muab me ntxhais. Duab ci los? Zoo kawg mas. Muab me ntxhais hu me duab ci. Nyob txog txog ces muab koj ncaws rau hnav. Los tsev pab zaub, cas koj tsis txawj yug thiab na, peb yuav rau koj thiab na. Muab pog tev me mom, muab pog tev, muab pog tev. Cas no no, ua plaub do tiag los. Yoog nws me mas nws me tsis muaj plaub hau. Tab tom haus mas nws ua npo liab. Yog yuav loj loj niam me aiv li thaum me aiv neb os. Coj nws pais ua si ntxhais. Ces koj nyob nws zib nyob zov me ab mus tsev mas los. Tsis tau txoj hlab ntaus koj koob, nws neb koj me neb khuam txoj hlab ntaus koob. Koj tso tas li rau, koj tso kua mis tas li rau kom nws qhuav txoj hlab ntaus poob. Tiaj tiaj ntsws cas hnub loj rau. Daim pam pua, pua es koj muab pua nws pw kom sov sov. Ho vauv los laib kawg. Thaum ib yam yuam twb tias tsa kaus hniav. Muab qhwv rau, neb muab thuav tso sawv. Yog niam tais tuaj txog mas tsis tau zoo nyob li me ntxhais. Niam tais muab thuav mus thuav los tsis zoo tsaug zog. Maj mam. Thaum ab tsis txawj noj mas niam. Ces ces ces. Koj yij koj qhwv ntsoov qhwv nws pob ntseg os. Koj nyob ha. Qhwv rau nws pob ntseg kom nws txais kom nws zoo siab. Txais qhov noom ntawm koj tus tub na. Me nyuam tsis txawj txais. Tsam no sawv, ua sawv, me mob txhob sib zog cas kuv ntshai koj tas npaum. Kuv yuav ua ce no, tab sis ntshai loj loj no mas hnav xyov tav twg thiaj hnav tau. Lawv cev no, hnub loj loj mas thiaj hnav laiv. Ntshai lwm hnub loj thiaj hnav laiv. Laiv pom zoo nkauj. Cev no mas hnav laiv cov cev no. Ho cev no mas ntshe hnub loj. Tsis hnav cov npua liab no ua ntej, lwm hnub loj mas yuav cov. Txhob muab lob mas. Tiab koj mas twb loj xyov loj cas thiaj hnav laiv. Chav dhau, nws quaj, nyas cuag ib yam li cav thoob niag no. Yog thoob tus no.